Цкъа ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла волу саг. И ийман долуш волу, и эггара кӀезиг барамехь ийман долуш волу саг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шапаӀат хьалха а даьлла, кхана къематдийнахь юха-юха, юха-юха, юха-юха Деле доьхуш. Цхьаберш хьабохуш, юха а доьхуш, цхьаберш хьабохуш, юха а доьхуш. ТӀаьххьара эггара кӀезгох болуш болу барам, цкъа ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, и шахӀадат далийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна умматах дӀа а ца къаьсташ, цунна умматах дӀакъаьсташ долу хӀума а ца деш, велла волуш волу Ӏеса саг вуьйцу вай, жоьжахати чуьра и тӀаьххьара саг хьавоккхур волуш ву-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан къинхетамца. Хьасанул Басрис боху, Дела реза хуьлда цунна, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь бен велалуш ца хилла иза. Наггахь бен. И велавелла меттиг оцу меттигашха цхьа меттиг ю. И тӀаьххьара жоьжахати чуьра аравер волуш волу саг ша хьавуьйцучу хенахь, 1000 шо дӀадаьлча, шаберш хьаарабаьхна, 1000 шо дӀадаьлча, тӀаьххьара такха а текхна араволуш хир ву боху иза. ТӀаьххьара жоьжахати чуьра, Ӏеса а хилла, цунна умматах а волуш, жоьжахати чу вахана, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна шапаӀат Дала хьалха а даьккхина, и бахьана долуша, и жоьжахати чуьра и хьавоккхуш волу и саг, 1000 шо дӀа а даьлла, тӀаьххьара хьаараволуш волу иза. И хьахвича, пайхамар, Ӏалайхиссалату, и хьадис хьадогӀу иза. Ялсамани чоьра чу а ваьлла, ялсаманин тат волуш дӀа тӀедахийтина, малайтина, цӀа вина, кечвина, къа а гайна, ялсамани чу дӀа чу а ваьккхина, яра ю хьан мулк аьлла, цунна мулк дӀаелча, тӀаккха цунна ялсамани чохь долу дакъа дӀаделча, нух чӀогӀа цецваьлла иза, ва хӀара ду шен, хӀара шен мулк ю хӀара, хӀара ду ахьа суна делларг, везан Дела, ду. Хьо шех кхаьрдаш мац, везан Дела, ар ду боху цо. Шена ма ца дохура боху ду цунна иза. ТӀаккха эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цергаш лакхара кхелаш хьа а гуш велавелира бара. ХӀунда аьлча тӀаьххьара аравоккхур волчунна оцу тайпана Дала дика дийр ду бохучунна тӀера велавелла ву иза. Цунах хазахетта. И хьадис шена хьахезча, и ша ваӀ дешча, Хьасанул Басрис олуш хилла-кх: 1000 шо дӀа а даьлла, тӀаьххьара оцу жоьжахати чуьра текхна араволуш верг ша хир вац техьа аьлла. Хьасанул Басри ву хьуна, Дела реза хуьлда цунна. Каш хьагичаш, мохь баьлла ваӀ вуш волу Хьасанул Басри ву хьуна, Дела реза хуьлда цунна. Каш улле ша дӀахӀоьттича, мохь баьлла ваӀ вуш хилла иза. Цо ма ца баха ша жоьжахати чу вахана валар, ца баха цо. Цо ма ца баха ша тӀаьххьара аравер волуш верг валар, и бохург дац цунна иза. Бусулба а волуш дӀакхелхар волчарех хир вац техьа ша боху маьӀна ду цунна. Дела цхьаъ веш, элча бакъвеш, Ӏалайхиссалам, оцу шахӀадат чохь а волуша, дӀакхелхар волчунах хир вац техьа ша тӀаьххьара араваьлларг хилла а. И хир вац техьа ша. Хьажахьа церан Делах кхерар.